Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Committee bwskang 9 tarik World Indigenous Day o chini block committee ni khe chwng kaisa program songsakha. O program o chwng taklai hwnkhe tei ni bosor rok sai chwng juda kuk khe khaimani. Tamani hwnba taklai bosor o hwnkhe chini World Indigenous Day no palai twi chini elaka o je chwng mathai sokthai maya wng tongmani, jebabe chwngno kharwi tongmani tabok present sorkar, block ni je development khaima o chini je Tipra Motha khainai rok no sa maya wngwi tongo. Chwng thangnai maso bo block deputation rwkha, BDO bo bar bar malaikha, DM bai malaikha, chini CM porjonto phaiwi chwng salaikha. Haiphano chini mathai no chwng rwjakya. Tini haini bagwi auspicious day, World Indigenous Day o chini mathai sokthai no nalaiyani bagwi chwng haino hai 9 August 11 AM chwng block deputation khaikha. Belai nangmani deputation. Chini je tabok rubber season paiyang nai tongkha. Rubber kaiyani wngthung, tengkra tangmani wngthung, nokni wngthung, thung kwlai jagao no chwng kharjagwi tongmani chini borok rokno nugwi chwng tabok block o haino hai deputation rwphinai. Tini haini bagwi ang Killa elakani joto takhuk bukhuk, twma Tipra Motha, twma alka party jotono no ang koibo. Tini chini mathai sokthai je maya wng tongmani, nirok chwngno bo sadi, jate o dino chwng nirokni mathai sokthai je nok maya wng tongnai, nok waisa mawi tei maliya wngnai, thangnai bosor rokni bo nok waisa mawi tei rang dui kisti mawi tei maya wng tongnai, ba bura batta, bura wng tongsano bura batta rwjakya wng tongnai, jotono no o dino, o dinni swkang no nirok chwngno message rohordi ba kagoj potro chini hingnai thani yaphadi, chwng nirokni mathai sokthaini bagwi chwng block deputation rwnai, nirokno bo koboknai, nirok bo phaiwi o block deputation no phaibai jadi, charo jadi chini mathai no chwng joto nalai jaya hinwi ang nirokno koiwi no ani kok kwcharmani aswkno. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Phainai 9 tarik chini kaisa choba kotor wngnai chini Killa block o deputation rwani thang tongo. Ani jotono koinai o 9 tarik o chini emne Indigenous Day, aphuru joto Killa ni joto takhuk tei bukhuk song jotono phaiwi. Joto Killa Tipra Mothani warriors rokno 9 tarik tak bwskang August mase o deputation rwna bagwi jotono koi horjak. Bwskang 9 tarik August o chini kaisa block deputation wngnai. Oro jaga o chini joto Tipra Mothani warriors, Bubagrani warriors, chini Tipra Motha, TWF, YTF tei regional ni jotono o deputation o phai manjaknani bagwi ang jotono kha bai kobokjak. Hambai. Lukurokno koinai o talni 9 tarik, August masni 9 tarik o chini Killa RD block o kaisa Tipra Mothani wngwi deputation tongo. O deputation o amchaini bwrwi, bura, chwrai, sikla jotono phainani bagwi ko. Tamani hwnba kwbangma jwngjal wng tongkha. O jwngjalni yakni phiyoknani bagwino o salni deputation. Aboni bagwi jotono phainani bagwi ang koijago, ha tei dophano hamjaknairokno. Hambai. Phainai 9 tarik chini party Tipra Motha Killa Block Committee ni udugwi chini Killa BDO ni thani kaisa block deputation khaijaknai. O block deputation wngkha chini 30 bakma, 30 bakma chini elakani bibhinno somosya no twi kok salainani bagwi deputation khaijakha. O deputation o joto takhuk tai bukhuk chini bakma elakani phainani bagwi apni songno koijago, apni song o dino samung tongphano samung salsa samung yakarwi nijini odhikar ni bagwi lorai khainani bagwi, nijini somosya no somadhan khainani bagwi apni song o dino phaibai sidi. Jotono hambai. Phainai 9 tarigo chini Killa block o deputation wngnai, hani bagwi nai chini YTF eba khe Bubagrani warriors rokno joto kobojagwi active khe phainani bagwi nai. Phainai bwskang 9 August o chini Killa Tipra Mothani hoi theke chini block deputation wngnai, o jaga chini joto warriors rokno joto pal khe phaiwi manjak khaini bagwi jotono koi. Bwskangni World Indigenous Day tongo chini 9 August o. O World Indigenous Day o chwng jotono hohom dom khe palaima tongmani. Phiya chini o Killa amchai tei chini Killa RD block ni je chini 20 Bagma constitution under o khe omo hai chwng bwkha o dukho ma khailaikha je chini manthai, je chini nangmani jora o chwng samung rwno maya wngwi chwng o dino chwng chini block deputation chwng khlaimani thangwi ma tongo. Ani bagwi joto o amchaini takhuk tei bukhuk song, sikla, bura, jotono TWF warriors tei YTF tei Tipra warriors joto je Bubagrano hamjagwi tongnairok chini manthaino chwng dabi khlainani bagwi chini o, chini block deputation o joto phaiwi kwrwng phaimani bagwi jotono kha bai koihorjago. Hambai. 9 tarikh o chini Indigenous Day. O Indigenous Day o no chini block deputation rwjaknai. Ani bagwi tini aphuru 9 tarikh dino joto warriors rok, chini Tipra Mothani warriors rok joto Killani jotono phaiwi masaba karjakya khaiwi o block deputation no phaibai jadi hwnwi jotono koijago. Bwskang 9 tarikh o chini block deputation tongo. Haini bagwi o 9 tarikh o Killa Bagmani wngwi ang youth ni president jotono o deputation no phaiwi chini manthai, chini je khaijak tongmani no joto khorang baksa tisawani bagwi joto warriors, TWF warriors, Tipra warriors tei YTF warriors no phai manjak bagwi koijak. Chini bwskang phainai 9 tarik, 9 August, World Indigenous Day, Biswa Jonojati Divos. O Biswa Jonojati Divos o chini Killa Tipra Motha, TWF, YTF khaiwi chwng kaisa World Indigenous Day no chwng Biswa Jonojati Divos no palaimani loge loge chini block bo kaisa kotor deputation tongo. Chwng phai thangnai July masa 1 tarik o bo chwng deputation rwlaiwi July o 1 tarik o, o deputation no twiwi no chwng chini BDO sahab bai chini je chini naimung chini dophani village council khaiya tei chini monitoring committee rokno borok chief executive officer bai je rohorjakma rokno borok samung chole rwya khe block BDO sahab bai meeting khaiya khaiwi je chini beneficiary ba bibhinno samung chini kwcharwi tongmani no twiwi chwng kaisa kotor choba chini lamok tongo 9 August o chini o Killa Bagmani wngwi hani ba ang koinai joto VC chini tongnai ta 18ta chini Killani under tongwi chini joto khajani takhuk tei bukhuk, twma bura, twma sikla, twma bwrwi, jotono chini bura batarok bo kwbangma mas wngwi tabuk maya omo hai problem chini solve khaibani bagwi chwng o deputation o joto phaidi. Chwng chini block ni torof theke chwng gari bo roi tongo, hani bagwi je chwng nirokno guideline romani mote khaiwi joto borok kwbang tongwi je chini o 9 August World Indigenous Day o chini block deputation no success khai phaibai di hwnwi jotoni thani ani block committee ni torof theke ba ani bektigoto torof theke kobokmung maro. Jotono hambai. Bwskang 9 August o chini Killa Tipra Motha bai kaisa block deputation tongo. O block deputation o joto chini Tipra Mothani warriors rokno koboknai, joto hohom dodom khe phaiwi manjak phaiwi tongo. Chwng 9 tarikh o chini World Indigenous Day tongmani chwng boso borokno kaham kheno adino chwng palaio, tophano o bosoro o mas tak 9 tarikh wngkha khe chwng palai lai manya khasnai, twmani wngkha khe chini manthai belaino norjagwi tongmani bagwi chwng adino block o deputation ronani thangwi tongo. A deputation o jotono YTF, TWF jotono Tripura phainani bagwi jotono no koi horjagwi twma wngkha khe chwng belaino tang bwlai jora ni bisingo phano adin salsa o chwng jora rwlainai joto block deputation o phainani bagwi jotono no koi horjago. Phainai 9 tarigo chwng je dophano hamjaknai, chwng thangwi deputation rwlainai, jeswk phano nokbar, bayung, satung, watwi wngthwng, chwng bono mechenwi chwng deputation kwrak khe chwng tongphla laiwi jotono hambai. Phainai 9 tarik August o chini Killa block o deputation rwjaknai. Aboni bagwi joto chini Killa block under ni joto regional, joto primary ni, joto bubagrani warriors, joto dophano hamjaknai YTF, TWF, Tripura joto chwng a block deputation o phaiwi joto manjak phainani bagwi jotono ang kha bai kok bai ni koi jotono. August o chini Killa block deputation tongo, oro chini Tipra Motha, chini YTF warriors no ang koina muchugo, joto deputation no thanglai baini bagwi thansa khe.